Tallinna panoraami jätkub. Paljassaare reoveepuhastusjaamas jääb igal aastal aina rohkem sõelale sellist prügi, mida ei tohiks sinna sattuda. Näiteks on filtrite vahelt leitud isegi mobiiltelefone. Mida kõike veel sealt välja tuleb, käisime ise puhastusjaamas koha peal. Reoveepuhastusjaam Paljassaares teenindab ligikaudu 450 000 Tallinna ja selle lähiümbruse elanikku. Kogu reoveepuhastuse protseduur saab alguse nii-öelda võrehoones, kus leviv lõhn on ootuspäraselt pisut ebameeldiv, kuid annab aimu sellest, mida reoveesse satub. Kõik vesi, mis reoveepuhastusjaama jõuab läbi pesmase filtreerimise, siin kõrval me kohe seisame. Kõik, mis on 6 mm ja suurem, jääb sõelale, kõik, mis on väiksem, liigub läbi sõela. Noh, mis me siin näeme? Toidujäätmed, hügeenitarbed, prügiprahd, kilekotid, kõik, mis potist alla läheb, kõik meile siia jõuab. No, kas sa võid tuua mingid eriti selliseid ekstreemseid näiteid ka, et mis on välja tulnud või on ikka selline tavapärane traam? Ma võib-olla võin öelda, et kõik eriline on selline, mis tegelikult siia jõudma ei peaks. Ma räägin pangakaardid, raha, võib-olla... Üks asi, mida mina mäletan, kui ma siia tööle tulin 5 aastat tagasi, siis vanad kolleegid rääkisid, et Eesti krooni ajal oli veel palju sularaha siin sõela peal. Euro ka kadus see asi ära. Võreprahti saadakse päevas kätte keskmiselt 2 tonni, vahel ka rohkem, vahel vähem. Kõik sõltub ka sellest, kas õues on parasjagu olnud kuiv või vihmane periood, sest reoveepuhastusjaama saabub ka sadevesi. Aastatega aga välja sõelatud prahi hulk järjest suureneb. Ja siin otsas on väga hästi näha, mis on siis see praht, millest me räägime, kui me siit sisse vaatame, selline hall mass. No, seal on siis see, mis meie Tallinnaste reovees kõik välja tuleb. Ja. Seal ühel on juba natukene sellist rohelist kasvu peal, sest et see seade pole meil mõnda aega töös olnud ja see kasv on üsna kiire tekkima, aga tegelikult selline hall mass ja seda massi tuleb siis päevas 20 tonni. Miks aga reoveepuhastusjaam asub just Paljassaares, ka sellel on oma põhjus. Veel eelmise sajandi 70. Lõpus lasti kogu kanalisatsioonivesi rannikule ehk Pirita ja Kopli lahte. Elumuutvaks sündmuseks sai aga 1980. Aastal Tallinnas toimunud olümpiapurjeregatt. Kui korraldati või hakati korraldama olümpiamängude ja purjeregatti Tallinnas, siis tuli päevakorda selle lahe seisukord ja selle nii-öelda vee kvaliteedi parandamiseks mõeldi välja plaan ehitada sinna Paljassaare poolsaale algusesse seal pool peapumpla ja pumbata see vesi siis kas siis üldse puhastamata või siis ainult mehaaniliselt nii-öelda eelsõelumisega kaugemale, rannikust eemale, nii-öelda probleem silmalt ära. Ja sealt edasi või sellest nii-öelda taatumist edasi ongi see puhastus järgjärguliselt edasi siia arenenud. Sessaadik on muutunud palju. Täna käib reovet Paljassaare puhastusjaamast läbi keskmiselt 120 000 kuupmeetrit päevas. Eelmisest aastast on pärit kõige uuemad liivaeraldusbasseenid ehk seadmed, millega sõelutakse välja vette sattunud liiva. Nagu ma ütlesin, jah, sõelume prahi ja prügi välja ja nüüd siin hakkame siis seda mineraali ehk siis liiva setitama ja protsessist välja pumpama. Siin need sillad vaikselt vuravad, üks tuleb, teine läheb ja siin nurgas on näha ka seda põhjas setinud mineraali, mida me siis välja pumpama. Meile on ta kõik üks suur nii-öelda süsteem, aga mis me tähele paneme, kui me tänaval kõnnime, eks ole, kommipaberid, krõpsupakid, kilekotid, kõik mugavusest maha visatud kraam tegelikult jõuab läbi restkaevude meile siia. Tänapäevased keskkonnanõudmised on karmid ja selleks, et puhastatud reovesi kõlbaks ka merre lasta, ei piisa ainult mehaanilisest puhastamisest. Ühel hetkel tulevad mängu ka bakterid, kes toituvad orgaanikast ehk kõiges sellest, mis eelnevast üle jääb. Ma ütleksingi, et kõige olulisem osa tööst teevad ära tegelikult bakterid. Meie teeme mehaanilise sellise eelpuhastuse, sõelume, setitame, võtame välja liiva, prügi ja prahi, aga see, mis on nüüd, ütleme, meie silmale märkamatu, aga loodusele väga kahjulik või ütleme, mitte kahjulik, aga tekitab looduses neid veekogude väljasuremisi, selle hoiavad ära bakterid.
Nii et see vesi nüüd läheb sisuliselt siis, kuhu ta jõuab välja? Me oleme siin Paljassaare poolsaarel, et kus see ots on, kus see välja tuleb? See täpne nii-öelda punkt, kus ta mere jõuab, on 3 kilomeetrit. Minu selja taha Naissaare poole on Süvamere lask ja ta on mere põhjas. Et Lääne merre 3 kilomeetrit rannikus. Ja ta on tõesti nii puhas, et ta mingit ohtu Läänemerele ei kujuta endast. Jah, nii on. Kellega soov oma silmaga reovee puhastamine üle vaadata, siis 17. septembril on puhastusjaamas tulemas avatud uste päev. Seniks tuleks kõrva taha panna põhitõed, mida kindlasti ei tohi WC-potist alla lasta. WC-potti on mõeldud ainult lisaks sellele, et me ise selle asja ajame WC-paber, aga hügieenitarbed, kosmeetikatarbed, toidujäätmed, mis tahes prügi, on ta siis orgaaniliselt lagunev või mitte tegelikult WC-poti ei käi. Selleks on biolagunev prügikast ja kui inimene mõtleb, et ta sellega kellegile kurja ei tee, siis tegelikult ütleme, iga inimese pisike kõrvatikk loob olukorra, kus meil tuleb neid siia jaama 10 000 tükki ja see on juba selline probleem, millega tuleb tegeleda. Mis saab aga sellest, mis reovest välja praagitakse? Kõrvatikud ja muu prügi läheb prügilasse. Välja sõelutud liiv segatakse kokku haljastusmullaga. Orgaanika läheb aga kääritamisele ning sellest saab biogaas, mida reovee puhastusjaam enda otstarbeks kasutab.